Kararong pi arong along hemi kichu. Rasan kro inu ting achet ingchin achet plastic abong hai hui kapang room asai ke klem ke dampon. Chintong along don troxike brahinia tum all party hills leaders conference asong along kaching bedun. KarbiAnglongLIVE Karbi Prime Time Birta Long Pen Elisami Mirinahan Sipi Pen Bertang Ton Pen Arjupanikta Khatkati Kararongpi Police Patrol Post Angkang Anerlo Porpai Krihini Raminit Kep Apor Malom Kararongpi Second ASRF Kem Adung Balijana Rong Along Men Mepi Kithur Vorajok Edon Ahem Me Kecho Pangjir Thang Anpin Lopusi Birta Ripdun Long Birta tengki anam pen kido bom ahem men make it hura jok pinang an ahem me chopon laso hot cylinder pumplita ing bob dunlo sita kopai ke me muni datuma bang thang thela doner kep ahem tun ahem an ki me chupi thailo api dimapur la pen boka jan pen me ke pa mep atuma phan hang pon pen me pa me ponsi kaprek ahem aphan an ki pejok longlo Halapurai kom sai kia tumpen ta adi malong an palidun si kinang sot asai an cepari ding boka jan penanan tirang KarbiAnglongLIVE Beha bepar ke claim ke damalong kacipaduk lapen kathera kapheri avidet nangji lapen ovikimia tum pusita beha bepar anatu RD kipipon akinang sot thevik lasonsi rasan kro inut alangli motorcycle pen denarong angkang kedoan arong humri damsi adon ting ingchin plastic hai hui ke pangrumasai ke claim ke dam pon pen hemtunisi chepang reng pon Nomati constituency ke parlopon denarong hi pen kahilo kilometers poso se palamingti arong amikar kamal kro lapen karitang sikarong hangpi atum asopo rasan kro ardaningkan thongkep se abang pho amena motorcycle pen denarong angkang kedoan arong humri dampen adon ting ingchina chet plastic abong hai hui ke pangru masai ke klem ke dampon pining an ningkan pli pleng pon tanglo Bangso sai ke claim ke dam pon pen alangli hemasor la pen asomar banghinia tuma phan chilang pon ilonglo alangli pen ke than pon atengke alangli ada pen arnikang sam an ke claim ke dam chepaduk pon sip pulote arnisia long sika pharupho ahut pen suri si sose pusi pachini pon Nilimen ke roson kro di Ani dingolo mal pusana sai claim. Nili ani dinglan lo peneng penan ningkan plilo. Ningkan hini lo. Ningkan plilo. Kona lo ke thonam dam ke. Nili dak den go se thonam bo. Kwan lo nong king chin ke lin. Chin ke dak de laulong sulibom ke 20 toka. Ali ko son no duma wang ma. Ali ke Arni silong kwan an nang li mane nang li hajera silong long lo. Arni silong la kwan ma ke ponon non se active long se thonamon pote paso ke do hajera. Paso ke do di. Misen ma ke claim dam mandela. Claim dam ke non ko thang the. News report KarbiAnglongLIVE Nijang KarbiAnglong Chintong constituency Rong Pangbong Ser Salu Aklamalong All Party Hills Leaders Conference Asongpen 6 schedule awareness lapen mass joining amai kanipon MAC kit hudun abangpu Sar Im Teron lapen ari sang ho tum pen don troxike brahini ahem tonatum APHLC asongalong kaching bedun Chintong APHLC amai phulong kiram teron ahin pen mai chariponsi aluhi ke pachini lapen mai ke phalam the jaipon Mayalong aluhi sarpo aman peng pen jai kathar kursing timung Samson teron lapen pinangan man ke doatum chitong dun
lapen kidam tang Chinthong constituency along All Party Hills Leaders Conference asong pen MEC ki thurdun abangpu sarim teron alangli lapen arisang ho tum pen don troxike brahini ahem tunatum BJP Congress ASDC lapen kaprek asong pen COC All Party Hills Leaders Conference asong along chipaok dunsi jakong GP dun rinti lapen bangso mai along kidam tang ahu Chinthong constituency along All Party Hills Leaders Conference asong pen MEC ki thurdun abangpu sarim teron pen BJP asong along kedodun unahut ningkang samsia lam thisetami rat atuma phan chethan pon sarim teron hin pen rat atuma phan ke pachini ke laphin lo BJP asong laki isi rat phan ke pamanghu a party BJP along jongsi dodun pulote chokai alam than thek nangji jongsi chobai alam than thek the lepute BJP along ke leaders mate ke ja man un e lapen ringdun un e pu alam si tame rada tuma phan than pachini pon lapen ke wang jilangar ni ke All Party Hills Leaders Conference asong along si thir thipen ke dodun vet jia phan lapen dodun vet popusi rada tuma phan than pachini pon pusi berta nang pale ini ladak mai ke do pathak than pachini ta pini nilitum dak mai ke do alam athepi ge la hello BJP along pen family porial proxy kebrahini ilitum APHLC along nang join to the Congress in do anpare BJP isel proxy kebra isi ke BJP lo lapen ke aprang ilitum along CC committee president lo alangli sarim teron akahai alangli ta BJP along BJP along ke kacumat ke dor lu pula la da ke thang kapachu bei sai se titi kapachu bei sai se titi alangli methang masi pini ningjelo la si alangli itum APHLC long nang che voi dun tu at nang che roi dun tu at Chinthong pen himari rong par KarbiAnglongLIVE Mayalong non eboy kidoji krungsai amayalong ke KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang phan alui sarpo man pengpen hangsi pawang vekji pusi chiparai Kopili MEC constituency arlo KKC langmipi longria mai pen tongsekot pen mai phaponsi langmipi amang LP school a hemarlo pini porphai si apor malom pen mai ingipon bangso mayalong KKC amai phu Dhon Sing Teron Kong Chun Bang Welson Tiso Lapen ke Ongdong Aluhiatum Chetong Dun Bangso Mai Long Tower Mason Auditorium Hall Telephone Tower Hai Hui Kiponji Alam Chichapon Bonta CEM EM MEC Atum Penching YC Longvek Pupusi Chichapon Lan Parta Auditorium Hall Kikimji Adimate Bidisar Harsing Be Hin Pensi Longle Pipon Popu Maya Long Chichapon Si Karklia Hood Longpen Chi Ilongle Arnamaphan Bobe Aprang Jokta Hor Junlongle Pusi Aron Semartika Kijutsi Hem Arnam Hem Pu Arnam Oi Pothe Oi Sum Thepu Hem Pu Amen En Ponsi Mai Ington Pon Keroni Pen Mohanteron KarbiAnglongLIVE Jangmi poni phaing kora trogarni dilai Joseph Terang Memorial Hall along porphai Krisia por malompen teron chingrum borjan hawaramai sengponlo Arpu ka chepek amai along chedon sarpen mai phu bhagya teron aphansi pekponlo dun mai phu kolom sing teron chunbang babu sing teron rap chunbang romon teron lapen thong teron lapen pregjam arpu chedon sarpen chepekpon Teron chingrum amai borjan hawar amai ke seng along tiripi pen kachetong dun mai phu noren teron kong chunbang dhoneswar teron rap chunbang manoj teron kensing teron bidisar sikari teron ram teron lapen klembang phu sanju teron atum chitong dun bangso amai athepi ke en pon teron tang te teron ningi si keng kamisi chejorlo nang po athepi en ponlo mai long teron chingrum amai
kising nang kokalam the jethan pon nim la pen political mate song chipupe pin pen teron tang the teron pura ili jinghon lo nang paprang dun lo nang la pen kidu kisung ahuta kengkam isi je jora pelo nang pu maya long jethan chimum padok pon lo teron chingruma mai kising ching laki Chokihola si sing pon sita surihini ranyar kep aningkan pen ki chingrum thek thedel lo lasinon put hot chingrum thusi nijang Karbi Anglong ta kronjang chingruma mai nang do tun thulo la pen la pu Karbi Anglong ta incorrectro constituency long ta teron chingrum hawar amai sing pon et puputa bidisar sikari teron pen ningje pon teron gurjon do an labangso achatai pen ajok la an so se chingrum nang po Cirap ceto nang po, cethan cimum pon nang po puta, teron cingrum amai tiripi aro pen tuning ripon. Lapen hawaramai constituency krehinia long seng etlo lapen non me achiklo angbong krepli a constituency long ta seng het po puta nang pachini dentu. Dak hawaramai pin si seng ceng lah, dia posi seng nang ma labangke ho kicing bengket cukela along si kicing nang supen wang bom dari pacun pen misen pen tuthen et anikan an claim masih pajut kok nang kong lo athi nili mata horang tuhud mai phulo dudun pen nili transfer dam di west kat beng long dam yang masih pajut tekang un lo da pengke suman mai phu bari matum kongchun ban bari matum don anam ke plang tang kun kok lo langsung masih tikuk hor lasi uthot aku ching thu ini teron ching room tiripi mai ahin penang chetong dun lo lasi so ini pipotong dak borjan teron ching room hawar mai sang nang kok make lake lalal je nilitum kurjon nang bong koson si ero wet pen ke du thek pen kisung ke boy sitame kurjanong bong koson dong kacerap thekjima lapen kurjanong bong koson si manpeng cipi thekjima labangso puthak pater pipon si nilitum pini bangso borjan hawar mai kaseng Dilai pen bijoy rongpi KarbiAnglongLIVE. Lakhaeng ko rahini Sarubathar MSC constituency ke parlo number adorso pathua klamalong rong ke the youth club atum pater piponsi summer football championship surhini raing ko rapho ke pathu pangcheng pon sonsi ke chengsi ke pathu che pati pon rong ke the Karbi youth club lapen thongnok be English high school bonta rong ke the Karbi youth club atum ke pathu ke thek muchot ajok 50 pen che phai pon Aduntu jai megalong alui sarpoaman peng pen VDC chairman Simeon Rongphar abarim EM VDC chairman Khirambe Jagannath Be SGB Jameson Timung Maipu KSA Borchan Be GB anparda man peng kido ke thekiding tum chetong dun si aliralon pidun Bangso jai mekiding pon athepi laki non malom rakia hormu kecho kijum put pen kachepa jok mate Kaching rai dun thek ji aphan non kithur miari soe jang mati ovi ki miatum okpran misen ji aphan pu matha pon pen bangso jamek keding pon pusi RKYC amai phu gulapson rong pi pen nang pachini dun sangti hi dipen present terang KarbiAnglongLIVE Sonsi kedam tang jang mi poni phain ko truck share ni kang sam por phai plia por malom Borjan Development Committee atum penchapatir piponsi non malom social media long ke klang pon hanjang langso dairy farm multipurpose cooperative society along le alam ki along an kahumri dam pedu bangso kahumri dam hut Chris Rongphar maipu Borjan Development Committee Chandra Singh Timung chunbang Borjan Development Committee Kolam Singh Terang treasurer BDC Kamantiso Khoya Singh Ingleng Horthe Kathar atumpen Japonsi arisang ho tumpen pen hanjang langso dairy farm multipurpose cooperative society along le along kopi koson mapu kachini damji la pen labang solong ingsam jin pen kedo ke thaklong ji aphansi
Dairy Farm Multi-Purpose Cooperative Society amai phulapen chunbang mate committee atuma phan chitongsi kiduk kisung hai hui alam thi chithan pon sangti dipen presenteran KarbiAnglongLIVE tang te pini Karbi prime time berta ki lapuan si kang ton poniklo